Chum ko lo ahcun tilian bantuk an si annih cu. A singhungpi nan kan nam tikah kannih ca i khamnak ding a har tuk. Cun kannih cu nan kan theih te. Member pakhat chung ummi hmanh kan lung ai ngi lo tikah hi ralpi khamnak ding hi a fawi lo. E, a ra ṭhan lai. Kan kamh hna. Hi ral hi kan lak ciami kan nea vialte kan chuh ṭhan dih hna lai. A rau la lo. Hi kha tawite va chim duhmi si ka lawm. Um, si ka lawm. I kannih hi hmunkhat ah ṭingṭang kan kai lo le a buaithlak ngainak cu pakhat si. Pianghlang teng ka chim ko lai nain an min cu ka chim lai lo. Lo lei ah Falam operation lio ah khan ka ṭhawl hna. Bukhat le bong cu. Zeiruangah tiah cun a tuk hmanh kan i tu rih lo cu mu. Mah hlan ah cun khah meithal a puak cun kannih cu kan zaam lai an ti ko. Zeiruang dah nan zaam lai? Zaam hauh ṭung lo ziah nan hawile kan um ṭung. Nunnak pemi ciceo kan si lo maw zeiruang nan kan zaam tak lai an ti le. A ngah lo. Kan hmunhma si lo kan soh lai an ti ruangah. A cutin nan kan soh tak ding vek vek a si ahcun kha a Va kan tlun tak u. Va tlung u ka ti hna. Amah zong lungthiang tein an tlung keimah zong lungthiang tein ka thlah hna. Cucu zeiruangah ralkap cu order le obedient ai hruaimi kan si. A ming le a ming na kham hung si. Simi pin ah herh cemmi zong si. I commander pakhat ka si le simi pin ah sicawng hmu ka si le sicawng hmu nih mah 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 tuah ding mah ti ding kan timi kha tuah ding si ko ralkap nih cun mah hlei khan ralram zeihmanh tuah ding um lo. Cucu zei ah dah a herh? Tingṭan ah ṭha tein kan cawng herh. I CDF ka neknak hna si lo. Hihi kanmah le kanmah kan ṭhatnak hnga ding caah a si le hmunkhat te ah CNA he tingṭan zong kan kai i lehcinh zong kan lehcinh hau. I cun pakhat kei cu a hlei chim ka duhmi i ral bawi pakhat a si cangmi sal i kir ṭhan timi khi a fawi lomi thil si ka theihthiam tuk. Natein ram le miphun ca rianṭuan kan si ruangah kan liang cung i kan i khinhmi kan bawi le a cerlutmi kan bo le kan ṭhutdenh hna cu kan ram ca kan chiah siang hau. Yeah. Kan ṭhum a hau. Mah keimah keimah ti ruahnak kan neih chung paoh cu kan si peng lai mah hi. E kei cu a dik ah ralkap an si lo hruaitu kan si timi kha chim ka duh ka lo. Mah kong chim hi ṭha lo ngai nan. Lung khal le kan leh ko lai. E meithal cu an kah le kanmah mitung in a luat ma luat lo ti kha kan ngai. E kan mitung i a luatnak si khan cu kan dir ko mate. A ruang cu a kan kheng khawh lo ti kan theih ahcun a him ko cu kanmah caah. E a hi cu a kan khen khawh ti khan cu kan ṭhu ko kan lu khen ding si ahcun a hi cu a kan khen khawh rih kan ti khan cu kan bok ko. Khakha cu zengkuan kal ding kha cu amah kuan hoih in khan a hrial khawh mi si ko. Na belte in a hrial khawh si ko ti pat ah vanchiat zawn ah cun a kan khen ve ṭhiam ko eh. Kei zong cu ka vanchia le an ka ṭhuat ve ko cu hnar ahcun mah kha si ko. E tam deuh an van kah hnu khin cun khoika khoika an thleng kah ka kun ah him lai maw ka bo ah him lai maw ti kha cu ai thei kho ko. Si si. Atu i tilian bantuk i a lianmi ral hi khamphung zong si lo. A ruang cu kan thi lai le kan i hliam lai le kan paam. E kan chim cang lai. Kan dam ahcun kan kah ṭhan lai. Atu hi minung a dih thluahmah. Hi minung hi a kan ṭhumi minung hi a thazaang van der lai le zoh te hmanh u. Atu kan lak a kan chuh ciami sakhan vialte khi kan van chuh ṭhan lai le mah tik khin cun zeitik hmanh ah a kan nam kho ti lai lo. Minung laknak zong nei ti lai lo. Cu ruangah nan naule zong nih ramtang in hriamnam tlaih in nunnak pemi zong nih nunnak an pek. An pek thisen a luangmi zong tampi um cang. Kut ke tlamtling loin mi tampi kan um cang caah cu ruangah cun mipi lei in siseh. Laitlang lei kan mipi siseh ramdang lei ah kan dirkamhtu hna zong nih lungdong lo tein kan dirpi rih ko ti kha van chim chih ka duhmi si kai lawm. Nan kham le an phoh ko hna lo. Cucu Tidim ah helicopter an chiah hna le minung 600 hrawng nih Tidim in Kennedy tlang an in phoh hna. Cucun khatlei in Weibula in minung 1500 hrawng kha van chiah hna le takhan an in phoh hna va si ko maw? Kan in tuknak kha thlaruk hrawng rau kan hmuhton ning. Cucun anih he pakhat te caan ka lak makha question ka lak te ah khan CNDF kan unau he kan rak buai lio te anmah nih ri an lak lio lio ah khan amah he CNDF kan nau le pawl a rak chimhrin tu kha si lung i chep tu kan rak timi kha maw lungchep hmang pa an rak timi kha maka kha zel ani che kap lo in lung rak che na le Falam van kham ah khan lama nih khan a hruai hoi hna amah nih khan a dawimi lila pawl kha amah nih khan ralhrang ka thukpi ṭhan hna te le khaka khan ralkap cu Chinland Council pek cucun amah CNDF pek ti Zoland pek nan um ṭi le kha khan zeitluk tiang dah maw nan harsatnak nan ton a bikin annih khat lei kam te CNDF pawl nih hin te zeitluk dah thazaang an chuah ve cun an pu le nih khin maw Falam lak hi kham khawhnak ding taktak khi te an duh maw nangmah hmuh ning maw nangmah opinion sala an lungthin dihlak in teh a kan khampi maw? An ralkap nih cun kham an duh ngai ti kan theih maw? Nangmah sin zong sa dangdang si zong maw? An i biatak tuk. Nate an pu le nih hin teh khi Falam miu khi kan kham khawh ṭhan nak hnga ding ca khan zak zak dah thazaang an chuah maw timi kha pakhatnak siseh cucun anu Thantlang lei te kan kir te la le khati kha thlaruk chung nangmah bak nih si cawng hun na ṭuan Pu Mang he nan si te a bik in raltu front line cu nangmah na si ko caah kha te kha rak kan chim law leh awk ṭhami chim awk ṭhami chim awk a ṭhami tiang ka chim ko a ṭha lomi kha cu chim duh hlah. Te. Ah, nikum khan ot sala an thla chakai chingchiah ti lo le chim ti lo ko lai. E amah na chim cang ko le CNDF he khan kai kai pe le van chiat ah te khan ke taingin lei tiang ah amah Kawlrawn tiang khan va phan kan nih hin khan kan kham hna le kham khawh hna. Zeilo lei in Tidim lei in an rak kan nam ṭhan le minung 300 minung 300 nih an kan nam Tidim lei hi a thong zong si lo. Kan nam le Taingen lam he Tidim lam he si caah kan kham kho hna lo kan sohtak hna. Khan kannih caah khan si te kha a har ngai cang. Cun voidang nakin hriamnam si ah Drone lei vanlawng si ah sinmin deuhmi lawngte hman tutan ṭaihpuai ah khan i voidang chitcawng ah hin drone zong hi tlukpi na hmang tuk bal lo. Tutan cu aa lei Kawlrawn lei Taingen lei hrawnghrang khi cun theih ko khi tawngkrung deuh si caah suseih drone aa suseih drone le aa drone ling nganmi mu a tak tein na hman caah aa duhsa duhsa te khin kan rak soh le a Khuang li khan ah hi kan chin a za cang. Ah ka hin kan kham hna lai ka ti le ka kan kham hna mi hna kha si. I ka kham tak tein kan i kah le hi ṭaihpuai hin kei cu ṭaihpuai chungah hin kanmah sungsung hmuh le anmah sungsung hmuh khi choi ka thlai a zeidang hna kan mu. I kanmah sungsung le kan sungsung hmuh le yahlat khi choi ka thlai tawn khi cu. Mah yalat cuai ka thlaimi ah khin kanmah nih khin anmah hnak hmanh in awngmin hmuh kan hmuh kan ngei deuh. A ruang cu meithal zal hlei in kan ting cu mu. Ruak kha a thimi kha tampi in um rih cu. Za hlei in um rih cu. Kan tlaih khihmi hna zong an um. Hi cu chungah kanmah zong cu ai khawng deng thi lo zong cu kan um kha cu ralphung si le. Hi anmah sinah khan cun chim awk tlak lo khi si. Hi Hi kan i tuk chungah hin khamnak ding taktak in CNDF Brotherhood lei nih an chuah maw ti ahcun kei ka hmuh ning ahcun an chuah ve ko. Hi nunnak pemi zong tampi an um ve. Ai khawng dengmi zong tampi an um ve. Hi keimah ka hmuh nain a lenglei thilri cu ka va thei lo ee. A chung bak ahcun kanmah bantuk tein an kap ve ko. An tu ve ko. I raltuk cu Ralchia deuh ralṭha deuh kha cu um phung si le ral cun kan tukpi nunnak pemi zong an um ai hliammi zong an um ve ko. I an tha um ek ten keimah ka hmuh ning ahcun an kan tukpi ve ko ti kha theihter kan duhmi hna si. Kai lawm. Si. Atu hi voidang ral kan i tuk hna kan Thatlang khuachung ah hin Thatlang khuachung si zong a dang khi Falam lei si zong ah voidang kan ral tuk hna kan a sin khi a minh deuh mi lo i zeiruang ti cu a hman bal lomi hriamngan drone FPV tiang a hmang le tu cu a zeilo ngai a cian ngai kan ṭaihpui hi. E zeitluk in thla a cian ti ahcun atu i 107 821 mah te hna in kan kah ahcun van ṭheo inn pi khi an theih ko le zei paoh nih theih dihmi si. I mah pi khi a hnunglei in kan kah le 107 hna cu a khan khan khat a khan khan khat a khennak i a hnunglei tlakrawh paoh khi a bauh dih. Cucu a himnak ah kan um le a kan kah lo caan paoh khan kha lai in i dawl i um si. I mah a phoh bak khan zeilo in khin atu FPV ti khan rawn in khin a kan pah le inn chungah khan ti khan caan ahcun kan sawng manh ko eh kan sawng manh cu caan ahcun a hliammi zong cu kan um. I atu tan ṭaihpuai hi cu a hlan ṭaihpuai he ai ai khat lo. Sim ngai. E khualeng ah hin cun kan ngamh ngai ko hna. Khuachung bantuk in cun an kap kho lai lo. E a duh le rak chuak ko seh law kei le bang cu kan pu le zong ka ti hna. I kan nauh. A ruang cu ka ngamh tuknak hna a ruang cu ka ralkap he za za in ka zumh hna. Keimah tluk bang ka ruh ka zumhmi hna ka ralkap an si kei cu. E keimah zong ka ralkap ah za za zumh ding ka um ve. Si si. E atu tiang ral kan tuk ah hin ka ralkap hlei in meh zong kai cawk bal lo, chui zong kai cawk bal lo. Cawknak ka neih lo zong si lo, kai cawk khawh ko, ka ding khawh ko nain ka ralkap hna ka dangh khawh hna lo ruangah an kan zate daih i cawknak ka neih lo ruangah a si. Keimah private in zeihmanh thil tuah zong ka duh lo, ka ralkap pawl pek ve lo ahcun. Mah tluk in cun ka ralkap pawl ca kai zuam. E, za za in ka zumh, za za ka zumh ve hna. E, an duh le ra ko hna seh. E, za za kan kham khawh hna lai ti cu ka chim ngam lo nain zeilo lio ah khan Falam lio ah khan minung 700 800 an si le a hramthok i kan kham hna khan CNDF le kanmah CNDF le kanmah lawng si kan CTC le kan palh lai lo minung 60 hrawng kan si lai minung 700 bi cu kha cawl kho lo lak in kan tuah ko hna cu ta mah kha si ko le Thantlang ralkap hi 700 an tling lo ra hna seh an duh cun hriamnam in kan chanh si ko ka hei ti men ko cu. Mipi tu nih hriam pek tu kha hau te ko bawmh kha mu. Eh mipi tu nih a zei le zong ah nan kan zohkhenh thiam ramdang lei zong nih chawva nan kan bawmh hi ka lei zong nih a herhnak tete nan kan bawmh thiam kha a herh ngaimi si. I ralkap zong nih ti khawh tawk kan i zuam ve lai. Kannih cu ralkap cu ka chim lengmang. Tuzing thaizing minung khi kan si ko. Tuni thaizing minung khi kan si ko. Ralkap le bang hi cu atu ah hmunkhat te kan um le kha Thantlang ka naupa pakhat thi le hi mah PA bak si, hi mah ka zun bak si. Kha kei ka dam lo le kha nang na rak umpi chung hna la le kei chikat te khua ka va kai ta lai ka va din ta lai ka ti le ka ra le sabum ka pak ah ka thi tak ko cu. Ralkap hna nih kan bawah mu. Cu ahcun kanmah private ca zong si lo, kan innchungkhar ca zong si lo, nangmah nu nangmah pa kan Chin vawleipi le kan Chin rampi ca a si ko. Si si si. Kan thisen, kan nunnak, kan ruak tiang hmanh kan i lak kho lo cun. E, ka chim duhmi cu kan mipi hna ṭang rih ko u, kan ngaihchiah chawva in siseh, thlacammi nih thla kan cam lai. Petu nih kan pek lai. Ralkap zong nih tei ding kan ral kan kah ve rih hau ko. I ralkap lawng nih hin zeitik hmanh ah kan ral kan tei kho lai lo. Kan zate kan ṭangrual lawngah kan ral hi a tei ding kan si ti kha chim bu in bia ka lawm. Khar, nangmah zong nih na ka chim bal mi cu ṭap ma khun khun he van i kah cu ah kam khat te cu a ol ol lo na tin a nomh zong nuam thul na rak ti mi maw? Cucun ralbawi hi a tam u cu a hnu lei khin control i ralkap kalter tawnmi khi an sak si. Biuhan maw himnak an um le himnak khan comment an pek lan ralkap kan tuk tawn. Natein kan theih dan ah hin Major Pa Thiang a Lieutenant Colonel Pa Thiang cu amah bak khi hmai a kal tawn le amah nih hruai hna le ka roh cin tiang a va lut tawn an ti. Le kan ralbawi kan pu le zong nih hin meithal tiang an pe duh tawn lo an ti. A ruang cu hmai na kal sual an ti tikhin meithal tiang an pe duh tawn lo le tikhi an chim tawn ah khin hi auto tlangpi kha nangmah nih na van ting va si kaw kha khan zeitluk dah nai har i cun tatkung tiang cun NLD zung tiang te hi kan fialnak kha kha kan chambaunak te hi te hi si ko rua cun hmailei ah te mipi lungdongh ding si maw si lo timi khi mu kha kha sau nawn tein kan hal le na fian lo mi cun van khal chap than te ko sile nangmah caan rabawi. Ke ah Zeilo le tatkung le zeilo hi auto tlang zeitluk dah tuk a har ti ahcun kan pu bik nih khan voithum auto tlang hi voihnih auto tlang voihnih le tatkung hi voihnih a kah. Nain hriamnam zong zeimawzat cun lak nain sakhan taktak cu an ting kho lo. I kanmah Ilum Present Fo ah khan keimah ṭawan chiah keimah sitcawng ah chiahmi si auto tlang hi i sitari le alkung khi midang nih an chiah le i auto tlang khi tain sakhan phun in an rak hmangmi si ve amah ṭamah khunkhun nih khin i hawi hlei nan tam cun anih khi me auh sakhan si a cung in khin thing pawl khin kham dih le bom te hna drone bom zong khi a lut kho lo ti usih law a lut kho lo si ko drone bom zong kha lio ahcun kan drone bom pawl khi mu pakhat hmanh chung lut kho lo cun zingkuan kan kah mi zong hi pipo i dah kan kah ti lo cu a lut kho lo mi si cu ruangah cun a hleice in a kah a harnak kha si i kanmah nih kan kah ah khan auto tlang kan kah khan voi thum tiang bak kan nam ve i a voi thumnak ah hin An chuak lo anmah hi an chuak lo le a lu bang kan luh hnawh hna. Cu lio ah cu atu ah a thi rih lo a nung ko khi Mamawi le keimah hi a lut hmasa mi kan si. Kei hi kan naupa meithal rawk le ka meithal ka pek le atu ka beimi ka pistol hi kai ken. Kei hmai a kal le anih khi a hnung a ra le ar kan tlai le Kawhcin chungah cuticun kan kal le kan hmai ah kawrkap pa rak um le voi amah hmai ah kal Mamun hmai ah kal le kei hnung ka zulh ar kai kin le voi thum voi li a kan kah le kawrkap pa nih tong lo tong pakhat an kheng lo i cutluk tiang cun a rak mami ralkap an si ve Auto tlang khi. Sakhan chung tiang kan luh hna hnu hmun ah khi a chuak a chuak an chuak duh lo fawi le bai ah. Ce koro cin chung i kan kahmi hmanh khi minung paruk an si rih. A tonh bang kan tonh hna cu mu a chuahnak paoh kan phih viar. Cu ahcun lep hmeo kan ti la lep bom i kan cheh len hna zong ah zeihmanh an rel lo. An kan kah peng. Mah i cu tluk i a mami cu paruk rawh cin chung bak an thah hna pahnih an tlaih hna cu mu. Auto tlang ah khan cu tluk in cun auto tlang khi a rak khar. A ruang cu a cungah khan thing in an i kham dih ruangah khan si. Mi au sakhan phun in an rak hmang ruang khan si. An ihnak le an ṭhuttonak zong khi vawlei chung lawng te si auto tlang kha. Kanmah i kan rak kah in khan kan hrawh dih le tikhin vanlawng an kahnak khan a rawk dih caah atu cu EU sakhan phun in khin bu um ṭhan cang le mu. Kah zongah khan a hlan cha kha cun har ti theng lai lo. Tlang kan rak kah lio tikhan auto tlang cu kan hei lak le cunglei a ming in kei kha ṭatkung ah ṭau in ka chiah than. I ṭatkung hi nihnih nikhat kan ti lai maw nihnih kan ti lai maw a chim awk ah a laklawh ngai. Nikhat kan kah le a thaizing zingka ah khin kan lut le an um ti lo. I mah ṭatkung zong khi a ṭatkung van luh lai nak te khi a pianh tuk le mu. I ci ngai kanmah zong khi kan rak kah lio ah khan tam ngai te kan rak i khawng. Nunnak liammi tu cu kan um lo ti awk si. Tam taktak kan rak i khawng. A thaizing ah minung 30 nih kan ting khawh. Tikhan kan hei tut le kha dih khan zeilo ah NLD le ahcun kan ṭum le. NLD khi a voi khat bak kan lak la ka ti keimah nih kai ruah dan ah khan. E ka pu zong nih minung ka daih zat bak ka hal le a ka pek ve. I a karlak ah ral lei zong kan kah hna lio pi si ca ready tuk an rak um ve. Cun khattelei ah kanmah zong duh ning paoh in ralhmai ah kan cawlcangh ngam lo tikah i zatceo hmanh kan lut manh lo, cheu thum ah cheu khat lawng kan lut manh ka khan ral lei nih an kan theih tikah an kan kah. I a tam u pakhat hmanh kan lut kho ti lo. Kapit kan tuah piak hna zong a ngah ti lo. I kha ruangah khan a hleice in a thimi le ai hliammi kan tam khunnak kha si NLD kha. Hi kha kha voikhatnak. A voihnihnak kan kah ah khan cun amah inn tiang bak khi kan phan. Nain kannih cu nan theih ko cu te kha lio ahcun kan rungbam zong nih a cung na phoh kho lo. Nain vampang a phoh khawhmi hriamnam kan i neih lo ruangah khan NLD khi kan rak ti khawh lonak si. Cun an sakhan khi atu an umnak a tang bak khin an vih chap le vulei tang bak khin a um rih. Mah ruang khan a hleice in kan i harhnak si. I atu te hna hi siseh law atu ahcun kan hriamnam zong cu a van ṭha deuh ve cang le ka ngamh ko. An kan tlai kho ti theng lai lo. Cun Thantlang pi hi lak ding ti hna seh law kei cu atu hin pakhat hmanh ka zanhnak um lo. Cun kan lak khawh fawn lai. A hlan tilim operation chai mipi nih tha nan chuah bak ahcun kan lak lai. Kan lak khawh hrimhrim lai. I mah belte mipi hna nih thazaang nan kan pek lo ahcun na theih ko cu te kannih cu kanmah ralkap nih zeihmanh neimi kan nei lo. Hi mipi kutke bak i a cawlcangmi kan si tikah nanmah nih nan chuah ahcun kan tei lai. Hi mipi cungah ai hngat ko timi kha chimchih ka van duh ka lawm. Siseh ṭha tuk na kan leh ning ti kan ca fiang ngai ko tin ka ruah le mah zong ah khan keimah nih ban bet chap ning law khati mi kan ralkap kha an van kal khan mine khan an kulh fawn. A hmun an phak bak tikah kotka an on le lipit bum an cheh hna. Kan i hliam tuk kan kha bantuk kha ṭah in phoh khawhnak kha kan rak nei lo. A khangh in kan khangh la ti khi rak si le nai zong ah ka chim le ṭhiṭhiap ah tuzan zong hin ama Lieutenant Colonel um lio te hin te kan pu nih CS nih kha dasi caw tuah u law a rak ti le Pu Kivung Thang le keimah hi an rak kan chawnh le okay kan ti le pipa 12 kan rak cawk le mi tatka khin rak kah ding khi si. Le cu lio cun pakhat te te keimah nih mipi zong nih thei ko ti awk ṭhami nih nih chuak pah mi simi biuha kan suai cio le ka bumhu pakhat Major Thawngpi nih ti ko si a rak suai ning le bang cu zeidah si ti cun hi tank khi kan kham dih la le tank khi thir kan kham dih la le ka naupa tlangro pa min cu homi si cu pakhat kha khan i kan mongh la le ka zulh la le a cumh in kan cumh la ti vanlawng ca zuang man bal la lo ka khan kan cumh la le ṭhek nih a cumh la ka khan kan luh hnawh la ti tiang khi rak a rak chim bal. Cucun atu cu makha dih khan a van kal tikah a khangh kan khangh la ti khi van si. Ma cu khanghnak ding cun kan tuah bak oi khat nak kan tuah ruah sur amit oi hnih nak kan van ti le oi hnih nak kan tuah kha kan tlamtlin lai tiah atu ah cung in vuaiṭhual ti Kawlram chung hin vuaiṭhual hmang bal lo sakalo maw Lieutenant Colonel Pathiang kha NLD zung bak khan vuaiṭhual a hram thok cem han sirua ti khin ka ruak man cun mu na vuaiṭhual kha ruah sur an surter ca khan khe kha karlak khan auto tlang kha kan phoh ti ka khan a rak fail mi si ti khan hei si ko seh le atu chim bantuk khan kan ralbawi nih atu a Thantlang ummi si amah hi ṭamha hmu lawng si loin sitcawng hmu zong a ṭuan piak chih hna. Ca khan raltuk timi cu mipi nih chawva kan thawh i tilim operation phone ah cun million 3 million hrawng kan dih ti si. GHRO he mipi nih kan pekmi te fund kan kawlmi vialte kha a za tein 3 million hrawng si. Ka zat ka pe si lo kan lak khawh bak la ti a ngamh tuk he tu cun amah hmanh nih hin. Na Atu Thantlang lak cu atu lio cu kan theih bantuk in lak zong ah control khawh ding khi si lo. Falam kan ton cang, Tonzang kan ton cang tu kan unau Chinram thlanglei in kan ton cuahmah cang caah khuapi lak he ral tei a si lo bantukin khuapi lak lo zong ral teinak lam a tampi. A bik in Luanhmioh Neme kan timi khuate Thantlang peng te hi kan kham khawhnak ding caah hin mipi nan biapi Kan ralkap cu an nunnak an an thap cang. An nunnak man thap cun nangmah na biapi keimah ka biapi kha kan chawva te kha atu kan nu le kan pa kan pi kan pu khuate ah dum lo te an tuah kho rih nuam te hnangam te an um khawhnak ding ahcun hi kan ralkap hna kan ralbawi hna he dirkamh ding in tuzan ah hin nan ngeih lawng si loin nan lungthin ah lut seh law chawvan rak kan bawm cio u timi kha maw ka van nol duh ṭhan le cu sia cu a donghnak lei deuh siseh le te a van sau ngai cang ca khan te kan caan hi nazi pahnih le cheu hrawng si cang le a pahnih hrawng reng lo dong le nau van nangmah khut ah kan pek la le nangmah nih herh ning kha van chim le te van hal lo me Lieutenant Colonel Pa Thiang Sipek khun khun sipek ah hlasaknak zong ma phungkhat zong ma si lo ah update nak zong te nangmah sinah caan ka van pek ṭhan kai lawm. Siseh, a hram bantuk ah donghnak cam phung si. Donghnak lei cu kan pan cuahmah cang lai. Tunai Lieutenant Colonel Pa Thiang kha Pu Cung nih cun bia an hal dih cang i keimah nih donghnak ah nangmah le keimah van chim ka van duhmi cu mipi sinah biacahnak zei bantuk dah tuah na duh? Atu lio kan dothlennak kong he pehtlai in thazaang peknak siseh, thil dangdang mipi sinah chim duhmi hna na ngei ṭheo lai tiah ka ruah i lawmhnak bia maw siseh, le tu tiang kan cawlcang ning le hmailei a tang rihmi ning le caan he pehtlai in mipi lungzornak tampi a um lio si. Tu lio ah cheukhat lungzor tikah thazaang peknak siseh, thil singmi te kha nangmah nih a donghnak a donghnak na chim si ko lai tiin ka ruah nangmah caah cun le mipi sinah lawmhnak bia chim pah in kha mipi zong bia va cah pah hna timi kha hmasa bik ah nangmah caan ka van pek ṭhan. Okay, ka lawm. I hi hlan ah kan raltuknak ah siseh, kan ṭhut kan dirnak ah siseh, kannih cu mipi nih zohkhenhmi kan si. I kan i lawm mipi nan cungah a liamcia caan nan kan zohkhenhnak cungah. I a hlei in a ra dingmi, a ra lai dingmi kan hmaisatnak lamtluan ah mipi hna nih nan kan dirpi rih le nan kan ṭuanpi rih a herh. Thlacamtu nih thla kan cam lai, a kaptu nih kan kap lai, thotu zong nih kan tho rih lai. I ralkap cu ralkap le mipi cu ai ṭhen khomi minung kan si lo. Kan pum kan pum cheu bantuk mipum pumkhat bantuk kan si mipi le ralkap cu. E mipi hi um hlah ulaw kannih hi ralkah kan hau lo. Kan rampi hi um hlah sehlaw ralkah kan hau lo. Hi tluk harsa ti rianṭuan zong hi kan herh lo i a dik ah kan ṭuan hnawhchan cu kan mipi le kan ram caah a si. E cu ruangah lungdong loin mipi hna zong nih kan dirpi u. Cun nan ralkap hna zong kan lungdong lo. Hi hnak ṭha in kan ra ṭhan lai. Atu hi kan sung lo. Kan nunnak a dih hlan paoh cu kan sung lo. A ra rih lai. A ra dingmi teinak tu ah hmaipanh in kan i tong ṭhan hna lai ti kha cah kan duh hna. Kai lawm. Lieutenant Colonel Pathian cung lam ah tampi kan ngei. Ke a chim bantuk in khan a hramthawk ah dong tiang chim kan ngei dih ko i kan ralkap hna man an lungdong lo. Atu tiang meithal kuan le bom tang bak an cu Lieutenant Colonel Pathian he a i lonak zong ha sau bak cang li chim te Falam pei i kanak in Thantlang atu tiang Thantlang khan a phom peng na cu maw kha a it bal lo. Hem bantuk ah i caan hmang ngei lo bun tein ram ca tiang rian a ṭuan mi chungkhar kal tak in caan a kan pek tikah conglawmhnak tampi kan ngei i hmailei zongah caan a ngei ahcun mipi sin zongah a van lang ṭhan te lai tiah ka ruah.